ze siethalie, ukecüko kemuko phrawa, diebo phrülie di Satan mhathoko penyükecü chütuo mu. Pete keze Jihova tshe shükhe. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kemesatho Apuo Jihova, mhodzü nu la vorya, no chüshü ba pta nu ngumezhie di hiemia puo ze keja ba shücie. Niepuu teiso kelekemedo a phi mhachü puo nu mha chütuota kecüko nu no ngumezhie di keja ba shü. A kelekemedo nu kepu teketako la no ngumezhie di keja ba shücie. Chünyüko tsüko, chüpie kecüko la, kecha chülie kemoko la, panya para tuota kezhako la, kezhako la, no ngumezhie di keja ba shücie. O, Niepuu, no ngumezhie di keja ba shücie. No, hieko mhatsi tsolie sikemoko rei bu va shütacie di, Jisu za nu phra mu hie mezhie melou bi siya we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Siro peleyakezhamia ki zasi hako tuotuo. Uko a za nunu terhuo kesuoko huolietuo. Uko pfhe kesa nyi se mhaputuo. Uko tinhü chü selietuo, mu uko therie krie zorei uko va pesuowalie lho. Uko kechümia ki u dzie süro süko sürholietuo. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Nazaret Jisu kekuotho za se di Satan kechü kenyü kemo kemezhietuo pesi ba kezhapfüko, ketho kemorapfüko, mesa kemorapfüko, mhachü pesuoyakezhapfüko, Nazaret Jisu kekuotho za se di hie kedi ketuopfüko, theja chakha seyakezhapfüko, tuo pesi ketuopfüko, Nazaret Jisu kekuotho za se di Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kemezhie the derei pete keze sietha zhü di sede tsali khu puo kelilietuo. Uko ciezü tsali krütau, Eno Vilhoubizo Kire bu uko tashütuo. Tsiezhü Ketholeshü phrüshüketuo Eli Mengubinuo Kire, puo phrüshüketuo liro Chielikhu 151 nunu 6, puotei se n tsüshüya. Jihova tshewe puotei kevi hau ngukelie la. Siro a kinu Ketholeshü phrüpie kezashüketuo liro, Chieliko 151 nunu 6. Puo tsügei tsau liro, Jihova tshelie. Nie Jihova tshelie puo kemesa chü nunu, Ukepenuopfü tshelie. Puo kekuo keba tei bu nunu puo tshelie. Puo mhatho kezhako la puo tshelie. Puo kezha ze di puo tshelie. Ketsü khu di puo tshelie, luo kekhu mu harp pe di puo tshelie, tambourine vü tsiu u doho di puo tshelie. Puo rhü kechü bu pe, mu luo khu di puo tshelie, cymbal kejo pie puo tshelie, cymbal pfhe chü kemeyie se pie puo tshelie. Keha kenyi pete bu Jihova tshelie, Jihova tsheliecie. Ketso. Sie se, theja kecha süpie ba eno Kekhrielietso Kelio deacon, puo bu puo sie puotei selietatuo. Jihova tshe se u mezhie melou mu. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kemesa Puo Jihova, no ngukemezhie n kekhrieko la n pezie, puotei kezivi khapie hieko tsü, hieko bu thie ha zo shierei, hie nei hie nu mvü di n rüsuoliekevi, no bavüda hau rei kese pie hieko tsükeshüko la n pezie. N nuonuoko bu n lietho la, n zapu la, no ngukemezhieko, n theja khapie uko ketsüko, haha se di n zapu chütuo, u kese dodzü pfü di, vor kemesa chü hanu baliete. Hieko bu n rüsuo mhathoko nu, lielie keshü kelhou chülie, kele kemedo peteko chü kesa pie, n medo nu balie, mu sidi, hieko rüsuoko bu, o puo re kethengu chü di, n kinu voliecie. Kekuotho Puo, no ngumezhie di tsie bavüda hanu zo shierei, n theja khapie se di, tsali chüshüketuo peteko nu, n kekhrie ngukemezhieu pie, uko pfhe, uko ha kepar peteko nu sü, mu sidi, n zapu bu uko kelhou geinu tuoliecie. No n kekuo khapie tsüshü, n kekhrie ngukemezhieu pie chü kemeteishü. Mu sidi, hako ha se di, tsaliko bu themia melou nu, le themia rüchükelie, themia kelhou chü kesakelie, thenou suoketuoko nu thu peluokelie, thedzü ziketuoko, dzüva peziekelie, n kekuo khashülie, mu siro hieko bu rünyülie, mu sidi sü se di, o Niepuu hie ruopfü chü perheilieketuo la, no theja khapie tsücie. N theja khapie n kituo rei tsüshülie, no puo kese pie se di, puo bu n liethomia puo chütuo, no puo ketse shüte, puo n lietho chüketuo la tuo parlieketa tuo di, kesuo kerüle mhasiko bu puo ze balie, n dieko hie pie puo tsüshü, mu sidi, puo bu n dieko puoca puo lako, hieko bu siliekevi, mu rünyülie di, theja nguliekevi, no kekuo rei khapie tsücie. Hie kerünyü peteko bu, dieu rünyülie di, chü mu zelieyakezhamia chülieketuo la, no theja khapie tsücie. Hie nuonuoko thie, uko mhatsa puo la, n lietho hau chüzie. Hie kehoupuo bu rei no khapie tsüshüyakezha n thejako se di n lie chüshülieketuo, no kekuo rei khapie tsüshüliecie. N theja mhachü penyi pekrashüyakezhau, n kekhrie ngukemezhieu themia nu chü pemvüshüyakezhau, süsü bu hieko peteko ze balie di, hieko bu n lietho la mha kevi chülieketuo, no kekuo rei khashücie. Kehou therie nu thela ketso, no hieko donu balie di hie kepethau chüliecie. Jisu hieko rhalieketa za nu Puo Jihova ki chashüwe. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Mhathoko mho theja chakeshü la uko deacon pezie we. Tsie mha kengu mu kepesikecü tei balietuo. Thie kehou luo chüshükebako bu kemezhie rei ciezü kehou luo chü lashütuo. Eno Vilavotuo Kire, Eno Ketholelie Terhüja, Eno Vizovolie Solo, Eno Neibau Sorhie, Eno Sedevizo Kerütsü. Mha kengu keba ki kepesi morokesuo huo baliro puotei khashüya. Sikecü ba mota shie, uko mha kengulieta ro, uko deacon Kikhurovio Solo bu mha kengukelieko la theja chashütuo mu puothuo share puotei selie vi. Uko mhangu hako se di, Niepuu mhodzü nu votuowe, pete keze di Jihova tshe zhüke. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. A Niepuu Jisu Khrista, n pezie we, n za tshe we, No puotei kevi bavüda hako se di hieko tsü lashü di, hieko ze la ler di n kemesa chü nu shü di, hieko bu keze di, n rüsuo mhatho chü keba hako peteko la kethezie se di n tsüyawe. Mhatho kekreikecü nunu n rüsuo mhatho chüzhie. Niepuu Jisu, no süko mho gei ja shü baketa peteko la n pezie we. Ninuoko uko nei shi di, no se di uko ketsü süsü, khrie mo zo di se vor di n za nu mha kevi chü lakeshü hako, n vie bu nu, khalakeshü hakoha Niepuu, miapuorei bu khashü di, Niepuu tsa mereketa rei chü hie, u nou mete mekureiketa rei chü hiecie. Derei Niepuu no u mhathoko mho gei u khroshü, u kishükinyiko rei chü pekra penyi pie u tsü, chü khrieliekezha, u mhatho nu chü khrieliekezha theza rei se di u tsücie. U bu mha kevi chükeshü la, n za nu mha kengu, mha kevi chükeshü hako la Niepuu, u neilie, mu Niepuu kevi keshürho rei se di u tsücie. Niepuu Jisu Khrista siro, rhei kecha theza rei se di u tsü di, Niepuu bu n zapu chü baliekevi theza rei khashükelieu chüliecie. Siro, Niepuu Jisu Khrista, hakoha, ninuoko se di Niepuu, n lietho chütuo di uko rhüpie keba süko sü, uko bu se di n medo shi di puotou nunu süko chü peta pevo pie n zapu chülieketuo la rei, no ja sü, Niepuu no chü penyi pekra rei pie uko tsü di, uko bu Niepuu, no uko khruohi se kezha sü se di n zapu chü baliekevi theza rei khashükelieu chüliecie. Siro no ja pie se di, kengukeshüko rei tsücie, uko Niepuu, uko nei shi di vor di, uko pese pelekeshü nu, u rhie chü di n zapu chükeshü peteko, no ja pie se di mia puo kecü peteko rei tsücie. U bu n lie chükeshü geinu theza rei ngulie mu, vorketuo tsatie Niepuu, n lietho kezha rei chü sashüketuo la, u nei di n za tshe baliekevi kekuo rei khashükelieu chülie. Hakoha se di n medo kemhie di n zapu chü balieketuo la, suomia bu Niepuu hako se di pepa pevo pie n zapu chü di shi no ja pie sümia rei tsü di, kesikele rei se di u tsü di, puotou nunu pepa pevo pie n zapu chüliekevi theza rei khashükelieu chüliecie. Mha kengukelie hako peteko mho gei n theza bu baliecie di, Jisu za se di chashüyawe. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Tsiezhü Niepuu die seko ze kezalieketuo pie, Eno Kethungo Tsopoe pelelie ba, kepethau bu share puotei selietatuo, mu puo zhapu chütsiwata liro puoteiko keyie pie uko ca kenie tsüshü di, uko tsali kekreiko rünyükecü chülietatuo. Jihova tshe we, puotei kevi hau la. Kerietho nu Kepenuopfü Jisu Khrista za nu kepelemia vorkeba pete kelhou shüya we. Ketho donu rei uko tsiedo khise nu ha rei mehoshü ro, theja kezha kekra ngulie bakecü a süu ha pele, kekreilamonyü a thuo zorei süu ha si tuo mu experience tuo baketa la, ngu tuo baketa la süu ha rei se di nu, a süu ha pele tuo di thie, tsiedo khise vor kehoukelie pete rei theja ngu philiekecü, mu tsie ha rei vorkebako, hau mengu di vor ba, thejau mengu di vor ba, sikecü pele di nu, la share di nu, nieko mhodzü nu ketha ki zo shierei, theja süu ha rei, a ngukebau süu ha nieko nu rei, peteu nu rei ngu salie nu di, keze di, süu theja süu ha rei kezatuo di nu share thaliete. Mha kekra rei se di pu rei sünyü, derei pu ketha kemhie di, thie ha, theza khakeshü hau rei, mia kekreimia rei lievi derei Niepuu pezie mu u program committee, u khriesarü program committee-ko rei, office bearers-ko shierei pete pezie, uko u pele se di thie ha rei, puotei kevi hau rei khalapie a tsüshü di, a bu la shie di kepelemia mhodzü tha di zapu chülalie kevi puotei hau khalakeshü la, kepezie sü rei pushüya. Mu mha kekra rei se kezha rei sünyü ba, derei puotei ketsayo la nu, uko lesson chükeshü sünu ha keze di lelatuo. Mha kediu puo se kezha sünyü ba, mha kekra rei se kezha shülie vi ba, pu sieta ro kezhaketuo ba thor. Kekreilamonyü verse 6 ba, verse 6 nu ha kezha la shie mha kekra se kezhalieketuo ba, derei süko detail se di chü zolie hote, derei si zo shierei, puotei kecüyo nu zo shierei, a mha kropuo se di kezashütuo mu süu ha we, keze di mehoshü di, nko theja pete, mia teu theja ngulie thienyü. Tsie zü uko lesson chükeshü Tsali 150, hanu verse 1 nu 6 ketso se di uko lesson chüshü. Mu khinhie share di ketholeshü phrükeshü vü rei phrü vi sishüte a süla repeat chü la, pete repeat chü la motatuo. Derei uko verse kerietho nu ngukelie va puo sa phrü lashünyüte, Nie Jihova tsheliecie, puo kemesa chü nunu Ukepenuopfü tshelie. Puo kekuo keba tei bu nunu puo tshelie, sishü. Hanu ha mehoshü ro uko ca kenie ngulie. Puo tsheketuo thechüu we puo kemesa chü nunu puo tshelieketuo, tshe morokesuo sü ha pushü. Puo kemesa chü nunu. Mu puo kemesa chü hau we kikecü pu ba ga nde. Puo kemesa chü we kikecü pu ba ga sü ha mehoshü ro, thiedzü Ketholeshü Keweu teiu nu mehota zhie puo kemesa chü we ki, puo rüsuokiu, puo chüu rübei pu ba, thechü puo, ki temple nde. Sikecü nu rübei se di puo kemesa chü chüya thiedzü Ketholeshü Keweu nu mehoshü ro. Derei uko meho tha di vor tsiedo Ketholeshü Kesa teiu nu ha mehoshü ro, puo kemesa chü we rüdite, nde thechüu nu rübei se di kemesa chü chünte. Uko hau ha ngulieketuo we vor di Ibriko 8:1 nunu 2 ketso rei hanu rei thupie zhü. Hanu thukezhü we Jisu Khrista-e koe teigei puo kemesa chü nunu puo themiako zapu chü baya di ngushü. Nde. La vor di nu Korinthiako 2:6, 16 nu meho lashü ro, Jisu Khrista we kikemhie tuo di kepelemia donunu, se kepelemia hau ha vor di nko chie zhü shierei vor kengupfü ba keba kemhie di, nko donu keba di nu, nko se di nu, thechü haikecüu zo shierei, nko themia mia puopuo zhü pete kesa di, hai group puo chü bayakezha. Thechü hau kemhie se di kemesa chü chüyakezhü sü hai ngulie. Siro vor di nu Korinthiako kerieu 3:16 nu mehoshü ro, Jisu Khrista kikemhie tuo di mia liu, n gei mu a geiu, kikemhie di uko se di kemesa chüya ga, puo chüu kikemhie di nko geinu kemesa chü chülieya ga, sü ha rei thupie zhü. Individually, no rei, a rei, vor di puo rüsuo keba, mo zo shierei, uthuo u rübei keba ki zo shierei, we kikemhie di puo pele tuoya liro, kikemhie di Jisu Khrista-e nko chüpie puo kemesa chü chüya ga, sü ha ngulie, nko Korinthiako kerieu 6:16 nu. Siro vor thela tho nu mehokeshü, Pesikeshü 21:22 nu ngukelie. Thisie kikemhie di Jisu Khrista we puo thuo, Ukepenuopfü mhodzü ki puo thuo, puo chü kemesa chüu chütuo shi, sü ha rei thupie zhü. Sanctuary shiya nde English nu. Mu nko die nu shi kemesa chüu shite. Sikecü kemhie di kemesa chü hau ha we pukecü puo cau nu we no mu a thie vor di nu hai di keze tha. Sizü keze di hai thakecü gei zo shierei vor puo rüsuo ba derei mia pete rei keze di puo tshe morokesuo. Mu a mhau pushü morokesuoyo tse metha, Tsali 150 hayo ha we, thedzeko mhie mo, vo Tsali keshü kekreiko mehoshü ro David, morei Tsali keshü kekrei themia kekreiko meho, nko thukeshüko meho ze kemedzüshü shie, thedzeko rei ba phreya, Tsali kekreiko nu. Ba hurei vor di nu, u ngumvümia u hu vü ba di, kikemhie di Ukepenuopfüe u khruohi shü shi, süko la kethezie Kepenuopfü tsükecü. Vo u ngumvümia donu zo shierei kelakeshüko la kethezie pie Kepenuopfü tsükeshü, sükemhie tsükecü thedze ngulieya. Morei vo di nu kemezhiekecüu ze kese talie keviko nu zo shierei Kepenuopfüe kikemhie di u khie gu ze tuo ga süko ha la nu Ukepenuopfü tsekeshü. Sikecü Tsali kekreikreikecü thedzeko rei ngu, thedze kekreikreikecü kekra ngulieya. Derei vor di nko 150 haya mehoshü tse metha thedze haikecü puorei ba mo. Nde. Thedze puorei ba mo zo, derei message cho zo, straightforward, nde. Mha puorei elements puorei ler mha kebukecü ba mo, thedze puorei ler di nu, mha kesa le di sünu, se di nu shiketuo ba mo. Derei thukeshü hau we puoca kenieu la thu ba. Tsali keshü. Hau we sede nunu thela ketso, verse 1 nu 6 ketso, mha pete khapie Ukepenuopfü tshe morokesuo. U kevitho se di Kepenuopfü tshe morokesuo, sü hanu thukeshü zo. Sükemhie di nu, vor di u verse kerietho nu rei ngukelie kemhie di nu, puo kemesa chü nunu zo shierei, puoca nu we no mu a, u kevitho se di puo rüsuo morokesuo, puo tse shü morokesuo süha pu ba. Mu mhaca kekreiu verse 1 nu ngu lakelie zü metha, puo kekuo keba tei bu nunu puo tshelieya shisü. Kikecü la no tei hauha se di kemezhüshü ga, süha meho lashü ro, thie no mu a nko pete shi ba. Ukepenuopfü thuo mha pete kijü hau nu keba pete chükeshüu sü Ukepenuopfü rübei zo. Mu mha pete rei ker tei khro ba. Kijü hau rei tei khro ba zo. Planet rei nu meho zo shierei Earth zorei tei khro ba zo. Kekreilamonyü kekreiu space te tei shilata zo sürei. Derei pu ketha kemhie di nu tei khro keba pete puoca nu we mha kehoupuo shierei Ukepenuopfü chükeshü pete bu nu puo tshelie nu kecü. Ndie, verse kerietho nu zo shierei puo kemesa chü nu puo tshelie, mu sü mho nu mia pete, mu mha pete bu nu kijü hau nu ketuo pete bu nu Ukepenuopfü tshelie morokesuo süha se pushü. Siro laker di verse kenieu nu mehokeshü, hanu thukeshü, puo mhatho kezhako la puo tsheliecie, puo kezha ze di puo tshelie shisü, puo tsheliecie shisü. Hayo ha mho süro, tshelikeshüe thukeshü ki, puoe kikecü situation face shü di nu thushü shi mo. Mu kikecü duo la nu puo Ukepenuopfü tshe pekra morokesuo süha pu bate shi süha puo situation shi tsi tso mo. Derei thie nko lesson chüliekevi, verse kenie hayo nu zo shie nko lesson chüliekevi tse metha. Mu sü shie verse kenie hanu he, puo mhatho kezhako la puo tsheliecie shi ba. Derei sü rübei zo monyü puo kezha ze di puo tsheliecie shi sü. Ukepenuopfü Jisu Khrista kijü hanu vor, nko mia puopuo kecü pete la, nko phouma la vor sü. Mu sü rübei zo monyü puo cross geinu siashü, rheila siate, mu sü puo cross nu mhatho chükelie süko ha chükeshü nu, uko pete kelakelie chülie, nko kepekachau nunu kelashü. Mu mha kezha haikecü mha puorei, mia puorei chü salie kenjü kecü, Kepenuopfü Jisu Khrista zo mo shie, mia puorei chü salie kenjü kecü. Mha kezhatho, themia la mha kezhatho chükeshüwe Kepenuopfü Jisu Khrista. Mu sikecü kemhie di süko chükesa, mha kezha sükemhie kecü chükeshüko la nu puo thezie zhü kecü. Thie uko lesson hanu rei, verse kenie hayo nu ha zorei se di uko lesson chüliekevi, puo cawo sünu ba. Ndie. Mha kezha kekra chüshü. Individually, n thuo n gei zo shierei, mia kekreimia shie molie vi, derei Ukepenuopfü kikecü n gei chüshü shi, süha a shi tsi tsolie njü, kekreimia rei shi tsi tso a molie vi. Derei süko ha noe shi phre ba, Ukepenuopfü kikecü nunu n khruohi shü shi no shi ba, chülie kenjü kecü teiwo, shikecü teiwo zorei impossibilities ndie. Shikecü teiwo zorei n khruohi shü kecü süko ha la nu Kepenuopfü tshe zhü kecü süha ngulie we. Mu kecütho nu se kezashü nu kecü u tse metha. Verse 3 nu 5 ketsoe, bazanya kekrükrei kecü kekra pu ba. Ne chüliekeshüwe. Bazanya kekrükrei kecü morei mhanya instrument shüyakezha mha kekra pushü. Theza kekra pushü. Derei hakoha, theza hakoha chie keba we puoe kemethuo kemeru nu thu ba mo. Hakoha rübei se di Kepenuopfü rüsuocie sükecü nu rübei thu ba mo. Derei puoca kenyiu ba hauha we. Puoca sü tse metha, uko ba hurei vorei kecükhu kecü ndie. Kecükhu kecü hau mo sü ro thiedzü Israelmia teiki, uko kedi teiki. Kecükhu kecü we mia pete kecükhulie mo. Tribe 12 baya, sü donu tribe puo rübei, süha we responsibility sü nko dzie nu baya. Levimiako. Uko nu khushüliekevi. Tribe kekreiko süha seya mo. Mu uko kecükhu kecü hau we important events, important. Morokesuo, puotei kemeyie, shikecü teiki rübei khuyakecü. Kedi kesa kedakecü teiki morei Jubilee nyi keba teiki, nde, morei terhü chüta keba kecü teiki, shikecü teiki rübei, kecükhu kecü süha seyakecü süha pu ba. Derei vor di nu haki ha ngukecü, kecükhu kecü süha rei pie, mu mha bazanya kekrükrei kecü süko rei pete theza hakoha pete chie ba. Huoe tribe sü bu nu rübei selie vi, huoe tribe sü bu nu rübei selie vi, morei huoe mechü pete mia kehou rei seliekevi shikecü bazanya ba phre, theza chie ba phre. Derei hauha mehoshü ro verse 3 nunu 5, hakoha mehoshü ro, uko mha siliekecü, hanu puoca kenie ba. Puoca kerieu ze metha, u bu nu u dzie nu ketha, mhanya kehoupuo shierei, bazanya kehoupuo shierei u dzie nu ketha se di Ukepenuopfü za pu chü morokesuo. Se di puo tshe di, kelipie se di Ukepenuopfü tsü, tsaliko chüpie nu, Kepenuopfü tshe di nu si morokesuo süha puo, puoca puo ro sü. Puoca kenieu tsie metha, pukeshü kemhie di nu tribe kekreikreikecü pete u thuo u vi responsibility kreiya. Mu bazanya hako ha rei puo meaning puo ba phre, nko pete in depth le mote. Pete süko ha kepu ba tsi tsolie mote. Derei bazanya hako rei pete puo meaning puo ba. Mu hau he huoe tribes represent chü baya. Sikemhie di tribe pete bu nu vor keze di nu Ukepenuopfü tshe morokesuo. Israelmia bu keze puo chü di, u thuo tribe 12 ba shie keze puo chü di Ukepenuopfü tshe shü morokesuo. Süha we, chülikeshü we süha pu ba. Mu nko teiki süu se di nu Israelmia chiekeshü kemhie thie uko hau nu lesson chüliekeviu kekreiu tse metha. Uko we keze di kepelemia chü phre ba. Themia liekia kinu vor balie vi. Keze di puo chü di Kepenuopfü rüsuo ba zo. Sikecü ki kemhie di, uko pete keze di nu Ukepenuopfü tshekecü nu zo shierei, mhapuorei reserve chü mo zo di, u kevitho se di nu pete keze kenu rhei di Kepenuopfü peleyakezha khie pete keze di Kepenuopfü tshe selie morokesuo süha pu ba. Israelmia tribe 12 ba, uko u nu keze puo chü di Kepenuopfü tshecie sikeba kemhie di, thie no mu a uko pete kenu rhei di puo chü di Kepenuopfü tshe shü morosuo kecü süha la vor di le haya verse 3 nunu 5 ketso, süu ha puo ngulie. Sie ker di thela nu verse 6 nu nguliekecü. U keha kenyi khie bu Jihova tshelie, nie Jihova tsheliecie, sisü. Hayo ha a keneitho. A la nu meyie sekecü puo hayo ha. Nduola shiro, hanu ha rei mhaca kenie parlie vi ba. Interpretation kenie silie vi. Puo tse metha, kijü nu u keha kenyi khie, puoca nu we themia rübei monyü khunuo pera mha kehoupuo shierei, dzükezha gei lhoutuokezha khunuo, mha kehoupuo shierei pete bu nu Kepenuopfü rüsuo puo tshe morokesuo süha puo, interpretation puo tse metha sü. Mu süha rei kekrü mo zo, interpretation süha rei puotou tou ba zo. Mhapuorei kekrü kecü puorei ba mo. Derei interpretation kekreiu ha rei meho lashü ro, u la nu morokesuotho tse metha, kijü hanu lhouliekevi, rhei tuoyakezha, u nu rhei tuolieyakezha süha we, keha süha we Kepenuopfü thuo kha uko tsükeshü zo. Kepenuopfü thuo keha süha kha uko tsüshü. Sükemhie di, u mese, n mese mu a mese, rhei bakezha chie, u keha pete se Kepenuopfü tshe shü morokesuo. U kevitho nu se di Kepenuopfü tshe ba morokesuo. U keha peteu se Kepenuopfü tshe shü morokesuo süha pu ba. Interpretation kenie rei a la nu importance se. Mu nieko rei süha mehoshü ro nuo thuo kiu nuo lie nuo vi chü nyü shi süha nuo gei zo. Kekreilamonyü kekrü zhü ba mo. Derei ha mehoshü ro, pu ketha kemhie di, 1 nunu 6 ketso, mhapuorei thedze puorei ba zo mo ndie. Thedze puo thiedzü mhie di nu, silikeshüko thukeshü kemhie di nu thedze mhapuorei mha sikecüko ba mo. Derei thedze ba mo shierei, thukeshü puoca kenieu nu thushü. Mu Ukepenuopfü tshekecü kikemhie kecüu nu puo tshe morosuo shi, mu duo cau nu puo tshe morokesuo shi, puo tshe morosuo shi, süko ha pete thupie zhü ndie. Mu thie ngu ngulie die, ngulie kemhie di nu cie mhapuo pushü nu kecüu tse metha. Thiedzü u kehou teicie 30, 40 voketa teiki kikemhie shi u si mo. Derei a kepeleu tse metha, u kehou we sedekeshüko mu u krünuo cie rhei bako. U kechau tse metha, u kehou nu kro sherliecie, mha kesimia u sherliecie u kehou nunu. Themia mha kenyimia bu nu u kehou nu shercie, sikecü cha tuoya. Sikecü pele a ki zate mu sikecü cha tuoyakecü süha puyakecü. Mu sü rübei zo monyü u kehou bu nu rei, tsie we, mha theja süko rübei zo monyü additional theja rei vor di ketshe tsali tsate khie hau zo shierei themia vi thor zhüte. A we chülie mo derei vor u khriesarü krotho hanu ha rei mo zo ro, u nei thor, thepfu rei thor ngu ngu sü di u nou me vo pu salie kenjükecü. Kekreilamonyü a la nu zo zo we, u Nagamia donu zo shierei, u khriesarü donu zo, nu mehoshükecü ki zo rei, u khriesarü donu zo shierei kevithomia kro tuo lakecü a süha si mu a thuo a geinu süha rei süha u peleketho chütuoya. Mu a süla nu a nei se tuoya, mu kemeko se zo mia chülie ba rei a thuo chülie keba kemhie di kemeko rei se tuoya. Mu a pushü nu kecü, pushü kenyü te metha, thiedzü cha tuoyakezha kechako, u krünuo kechako thie vor u tso bate. Mu vor u tsolie di, u bu nu tsie we se di u vie chü. Platform hau ha rei ngulie di se Niepuu zapu chüliekevi chanceko rei ngulie di kha ba ho tsü ba, u khriesarü rei tsüshü keba. Mu thie teisozha ha rei sükemhie kecü platform puorei kha ho tsüshü di, ho bu nu share di nu, ketshe tsaliko rei chü ho nyi, mu theja kekra ngulie di ba. Mu a cie zhü ha mha puo se di nu mia pete ki chashü nyü kecü tse metha. Kevor pete, u melou pete khrüshü, u nou pete khrüshü. Hakia choirko mo zo shierei, mia liu shie tsali kechü ki zo shierei, nieko thuo choirko ze tsali chü ba molie vi, morei mia liu shie tsali chüketa ki, ngo meho bakecü rübei zolie vi. Derei süu se puo thela chü hie. Tsali chükecü hakoha rünyü keba chakhrie, meho ba chakhrie. Nuo nu pete khapie Ukepenuopfü tshe ba zoliecie. Kekreilamonyü hako we theja we. Thiedzü chaketuo thejau cie vor tsoliete mu süha cie nieko bu ngushü bate. Süha a pele ba mu nuo kechako ha vor tso bate we. Süha rei se di nuo ki pushünyü ba mu süki ha ze di pete keze di theja ngulie khie. Mha kekra se di kezashü rei nyü ba derei puotei ketsaya la nu tsü zotuo derei mha huo nu puotei tsolie mota shierei, Niepuu kejo rei vashü derei mha huo nu puo medo nu pulie liro süko hanu peteko u theja ngukelie chülie thienyü. Keba tse we. Jihova tsethor we. Therie nu thetse therhu zapuzayie pete pie Ukepenuopfü kerükriethou chüshüya. Niepuue mhaphruo kekreikreikecü khapie u khriesarü tsüshü. Baza kese nu shierei, u pfhe se di Niepuu zapukechü nu zo shierei, uko bu nu uko mhaphruo se di uko nei di Niepuu zapu chüzhüyakezha peteko la Jihova tsethor bawe. Uko tsiedo shierei uko zapuko geinu peteko rei theja ngu sekelie süsü chülie. Mu tsiezhü rei uko ketse tsali geinu Niepuu zapu chü voshüketuo hako geinu uko pete rei theja ngu salieketuo merüyawe. Uko sede chüshüketuo, uko therieu nu, u khriesarü choirko bu, A n za pu pezhatuo, hau chüpie, uko sede chüshütuo. I will magnify thee. Tsali hau liro W. Sharot kecü puo puoe zoshü. Teicie 1997 cie, u khriesarü we kehou rüve chü Ciepama nu volie, mha huo nu vokecü ki, khriesarü choir tsali, A n za pu pezhatuo kecü hau chüpie Niepuu zapu chüshü. Mu Ino Zakebilie Khezhie bu nunu choir krüta chüshü. Uko bu cie hau chüpie zapu chüshütuo. Kediu David-e pukecü, Ae Niepuu tshe si tuo zotuo, puo ketshe sü a tie nu tuo si zotuo. Niepuu we nko bu puotei pete nu puo thezie mu puo tshe si bakecü puo nei mu puo medo we. Senior CYE Choir pezie. Reverend Gotsülie Sorhie, Senior Pastor Dilie Khakeshü, merhi petapie meholietuo citeiu nu. Jihova tshe. U kehou sü u neitho mu a teisonhie mhakipuoe volie mote derei a khunhie puorei u kehou la kecha chü motaya mo. A teisonhie u kehou la kecha chü baya, derei Ketholeshü nu rei pushükecü, u Ketholeshü di hako la u nei di baya. Michie hie, a n ze tuo iru, thedzü kuta hie, a n Kepenuopfü zo mu, a n khruohishütuo, a n chü pekuoshütuo, a kemiatho dzie a zatsa pie n memhie pielietuo. Hare, n perhieyakecüko mhapuorei kemo mhie di katatuo. Jihova sidi puo die nu thupie zhü, süsie rei Ketholeshü u ki pushü, hie melou gei thupie ketuo themia peteko bu phrü di silie kevi, hie leshü sü nieko zo. Ketholeshü hakemhie di u ki pushü, süla we Ketholeshü hakoha le di u nei di, nieko mha kekrei chülie mote derei a nieko la u kehou peteko la tei kesonhie u kehou la cha baya zo ho. Mu nieko züzite he, u rhie chü di kecha chü zo le, u rhie chü di u kepeleu se di thepu di Niepuu lie chü zo le morosuo ho. Jihova tshe, Jihova uko peteko chathaya uko ze ba, uko bu uko züku uko zütatuo mo, süla kehouki puorei thepu mu meti di vi kehie di u rhie chü di u kehou la mhachülie lo, nieko a ze di uko keze kehou keba hakoha la a neitho ho. Niepuu bu japie nieko peteko tsülie, nieko khruohishülie. Uko Reverend pezie we. Niepuu bu kesorho rhei kecha puo tsü di, puo bu sorho rhei cha di, uko khrie, uko la chasa ba thienyü. A la a puo ki votie, Mili pfhe puo, Vibilie, mu baza se di puo pfhe rei shüketuo, Vilhoubizo, puo nie bu tsali hau kelipie Niepuu tsheshütuo. Tsali hau Luk thuthe 15, khuso 11 nunu 31, dzüketa nuou dzeu nunu hau se par. Jisu thuo pukeshü thedze puo, teicie 1989 cie, Pastor Theisituo Kuotsu tsali hau kekra die nunu kelapie Tenyidie nu shülie di, u puonuo teisozha nhie kelipie Niepuu zapu chüshü. A la a puo ki votie. A mhale mo mu a rükra chü, a puo nei mo peteko chüwa, kekhrie die pete a rüchü mu, puo nuo puo khrieu di pu. Theva khise a pfhe rünyü, a nei keko keda a va chü. A bu puo cie tayie nu di, a puo ki votatie. A sie di tuo, a puo ki votuo, puo nuo di kemota zorei, puo kituomia puo cha di lhoutuo, a kemenga tuote. Kituomia chü di chü krietuo, kituomia chü di ba zhütuo, puo nuo di kelie se mote, a tuo petse pite. A puo ki votatie, la a puo ki votatie. Rühou pecie sa lhote, a puo ki votatie. Teigei u rei mu a puo ki rei, a vo a kejo pete phatuo, puo bu a ngumezhie la mu di, rünuo puo pfü votuo. Puo zie rei mu sünuotho zote, puo pfhe rei si sünuo phi tuote. A puo themia kevi phi puo zo, a tuo petse pite. A puo ki votatie, la a puo ki votatie. Rühou pecie sa lhote, a puo ki votatie. Vibilie mu Vilhoubizo nie pezie. Uko cie liro mia die pfhe puo rünyü lalietuo. A Jisu mhie zo nyü kecü hau rünyülietuo. Uko tsali hau chüshüketuoko liro, soprano Kuoyiezo Kuocu, tenor Keviphuonuo Kuocu, alto Kevisinuo Sorhie, bass chüshüketuo Khriesanikuo Kire. Tsali hau zokeshüu, puoe Ketholeshü Kolosiko 3:1 nunu 3, Filipiko 1:21, Joshua 4:17 hau nunu se par di tsali hau zoshü. A Jisu mhie zo nyü. Jisu mhie zonyü kelikeshüko pete pezie. Tsie krotho keseko kinu puotei kerü dzükru tuoi, Along the River of Time, George F. Root zokeshü tsali puo rünyü lalietuo. Teicie 1998 cie u kehou nu khriesarüko tsali hau se Niepuu zapu chüshü. Uko kelishüketuo tsali tsa hakemhie. U tei kerümhie kru vota zhie, kerümhie kru zhü, kerümhie kru zhü, rüli mo ta mha zo vota zhie, rükri phi vo zhie, rükri phi vo zhie, pecha mo di, u ki phirtie, kelhou thela, u ki vortie, kru se, kru se, kechachie zieu nu vota zhie. U khriesarü keseko pete pezie, tsali kezivi tsü ha chüpie uko peteko tsükeshü la. Tsiero mia puo pfhe, Eno Jesse Phretuo Kire bu kelishütuo, puo chüshüketuo, Lieme Rüvi zhüte. Tsali hau Razükhrilie Kevichüsa zokeshü puo. ki volieta. Puo dze si molie liro, puo pelelie vi me, puo moro puo silie vi me. Siro mia puorei ketseshü moro, supuo bu vo puo dze puta. Puo a ki kepumia di, die mere vi zhüte, süla no dieliemia ketseshücie. Eno, Jise Phrezo Kire pezie. Senior CYE tsali kehou teicie 2023 la tsali chüshüketuo thelau, Niepuu ze dituo, Senior CYE choir bu hau kelishütuo. Teicie 1997 ki tsali hau u khriesarüko kelikeshü puo. Uko kelishüketuo tsali cau hakemhie. A sie di Nehemia kemhie di mhachütuo, Niepuu za nunu a themiako khruohituo, liu rüvi zhüte, rei liethomia we tsa. Tuoshülie, chüshülie, Niepuu ze di dita kemochie. tsü khuja nunu khututa rei, tsü khuja nunu khututa rei, ngumvümia bu penyükewa la mo, sirei kuokelie la, Niepuu thezie mu mha pete pie Jisu pele di cha keba la we. Niepuu khriesarüko u tei kekra vashü. Tsali dojü kemezhie se mu kecha chü se kevor geinu kehou bu nieko ze di Niepuu theja kezha ngulie we, senior CYE-ko pete pezie thor we. Kekhrie kepelemiako puotei pete nu u khriesarüko khrie ya pie mu chaya kezha la thie u kehou khriesarüko bu tsali kehou hau chükhrielie we. Nie mia puopuo kecü mha kevi chükeshü mu keze Niepuu lie chükeshü pete la u khriesarü pete sünu kepezie se Khrista kehou pesishüya. Niepuu bu puo theja kevithoko pie nie tsü thienyü. Nie kekhrie lietho, Niepuu za nu khakeshü rüsuo chükeshü mho, Niepuu bu jashü di Khrista kehou hau nu tsali thau vi kehie philieketuo merüya we. Mhatho chükelie pete la kethezie pete pie puo Jihova tsüya we. Rüsuo mhatho chükeshü pete mho, Niepuu bu jashü mu puo zayie chüsakelie chü thienyü. Jihova tshe puoteiu keyie pie se di kehou kesepfü tsü lashütuo. Tsiu ukoe Ukepenuopfü kituo Mosa tsali ca, mu tekuonuo tsali ca kie chülie di, Hare Niepuu Ukepenuopfü, kuo kejo kejüu n mhathoko sü zha mu u ngo zolie. N zhoko sü ketho mu mezhü kechachie kediu no, supuonie n khrüprei mota, Niepuu, mu n za tshe motuo ga, no sü kemesau ze, themia nuo peteko n mhodzü nu vor di n rüsuotuo. Uko tsali kehou puo thela nu kerliete. Mhatho chü khriekelieko la kethezie pete se Jihova tsüshüya. Siro u za pethokeshü pete vor Niepuu zapu chükeshü la nieko pezie ho kecü se nieko pesishüya. Program rhükelie nunu vor cie ketso kehoue mha pete nu hieko khruohishü. Siro Junior CYE-koe puotei pete nu vor ketsü kekrieko mezapie hieko tsü. Mhanyamhara ketsü kekrie, süki rüka, nie tei nie zha, khrie mo zo di se tsali kehou nu kekhruohi mu mha kevi chükeshü. Mhathochie hau rhu, siro nie mia puo kecü nie nei shie zo di mha kevi chükeshü peteko la mhatho chü khrieliewe. Khriesarü pete sünu kepezie se nieko pesishüya. Jihova bu ja phipie nie lietho pete mho shükelie chülie. Jihova bu ja pie n tsülie mu n ze bakelieu chüliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie mu n khrie n ngumezhiekelieu chüliecie. Jihova bu puo zie pengo pie n meholie mu nuneu pie n tsükelieu chüliecie. Uko cie thekha tsali chülietatuo, thekha tsali ketshe tsali khu 51, keze shie thalie di tsali krüta bu shierei uko tashütuo mo. tsali krütau pezie we, a hakinu mhapuo se pesishütuo. Tsiedo khise kehou nu Sunday offering, rüka 198,150, mha kevi chükeshü rüka 35,000, pete kesa 163,150. Tsiezhü thehie Sunday offering, rüka 46,120, khise mu thehie pete kesa 288,270. Mha kevi chükeshü peteko mho Jihova bu japie nieko tsücie. Tsie puotei khapie se di uko Assistant Pastor Vizotuonuo Suokhrie tsüshü di puo bu thekha kecha nu uko tashütuo. Jihova tshe, mhatho peteko la kethezie pie Kepenuopfü Jihova tsüshüya. Süsie uko keze di theja chalie di, u ketie kenu votatie, u nuonuoko, uko kevitho pie Niepuu tsheshüte, u kehou khruoshüte, mu süla uko rei u rhie chü di uko la rei kecha chüshü, theja rei chapie uko tsükecü sü chütuo mu kemezhiete, derei uko pastorko peteko khorlie, süsie kecha chairman mu vice chairman nie rei khorlie, sidi uko kerei di Niepuu kinu theja chatuo, a teisonhie Niepuu siemedzituo idi kecha chükecü sünu sü votuo. Sidi u nuonuoko la rei chashütuo, kethezie rei khashütuo, ruopfü kekuo rei chapie se di uko tsükecü, sikecü sü chütuo. Uko, nieko mic se kebako, nieko mezashü rüvituo. Pastor se shituo haki khora. Nieko rei, nieko kevitho pie Niepuu tsüshüte, tsü mho gei Niepuu bu jashüketuo la, u khashü di Niepuu ki theja chalie khe, uko. Uko keze Jihova tsheshü di, a teisonhie Niepuu siemedzituo kecü tsali sü chülie di, tsie ruopfü kekuo ketseshücie, sidi kecha nu votuo. Jihova tsheshü ke. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. A teisonhie Niepuu siemedzituo, Niepuu a n vie zo. Chanu a tete chü va puo puo nu rei, Niepuu a n vie zo. Tei rükhrie, rükhrie rei a Jisu vie, tei kemesa ki rei a Jisu vie, thie sie tsa rei a n vie chü zotuo, Niepuu a n vie zo. Mia a ze metsü a melie shierei, Niepuu a n vie zo. A semia peteko a khawa shierei, Niepuu a n vie zo. Tei rükhrie, rükhrie rei a Jisu vie, tei kemesa ki rei a. Praise the Lord, hallelujah. Jihova tshe. A kijü kera puo tuo shierei, a kijü ke. Niepuu ki pushülie a sü n vie zo. Hallelujah. Rei kehoupuo chü shierei, Niepuu a n vie zo. Tei rükhrie, rükhrie rei a Jisu vie, tei kemesa ki rei a Jisu vie, thie sie tsa rei a n vie chü zotuo. Praise the Lord. Hallelujah. Tsie ruopfü kekuo ketseshücie. Tsie ruopfü kekuo ketseshücie. Hie ketha chüko kedipie kekuo mu sü. Tsie ruopfü kekuo ketseshücie. Thie ruopfü kekuo ketseshücie, thie ruopfü kekuo ketseshücie, hie ketha chüko kedipie kekuo nu shie, thie ruopfü kekuo ketseshücie. si, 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 sidi, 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 si, sa, ridi, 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 si, sidi, ridi, ridi, ta, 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 ridi, sidi, ridi, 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 si, si, ri, ta, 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 ja, ta, sü, la, ke, ziu. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Peleliecie, peleliecie, mha pete chülie vi, peleliecie, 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 mha pete chülie vi, peleliecie. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Jihova tshe. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Uko Niepuu nu baketako la kecha chüshükhe, Niepuu bu uko khruohishülieketuo la. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Hallelujah, hallelujah, Niepuu Jisu, n pezie, no ja keshüko la, n thejako, no hieko bu ngulie di se di n lie chükecü n medo. No ja pie se di, o Niepuu, n nuonuoko chüshü di, uko bu, o mhaphru nu, puotsa puo la sikelie, siro kekuo ngulie di, o no se di hieko pesi morosuoliro puotei tuoki keyie shülieketuo la, no ja pie uko chüshü, n die nu kepu kemhie di, rüli morosuo ro puotei tuoki uko khruohiliecie. Jisu za se di uko la theja chashüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Puotsa siliro thepfu di pushülie. Thepfu di pushülie. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Peteko pezie, uko kehou tsiliete.